Good morning, guys. Welcome back to my YouTube channel. Kardom don marli. Nanglitum aphan neli video nangvanpi longle aji dingtik lo. Lapen neli kam keklem vlog ma hedi. Non abang ke dokan tame tanglap lo. Lapen hormu sitame dolo. Amat non abang ke nanglitum aphan nangpatang ponpo neli dokan kimi abang chekimi ge lo. Lalo adokan lo. La dokan lo, lason adokan si chikim kami lo, non abang ke finally. Dokan adokan tame open lo. Non abang ke dokan kakuli bo pulo de. कैसे खोलने वाला है? Mane long dolang. देखो, देखो, जरा अंदर। Tingplang lang ya. Non abang ke. Okay, non abang ke light pi. Okay. Light आ गया। Don marli finally dokan abang ke open longchit lo. Cheklu jonni ma jon thom bak dokai lo, laso dokan hem chikim lo he. Amat anyway si chiklem mir mati lahai ta kachiboi lapen chenglok la kensi ting kachidip la-an ta methang la plaster abang ke mane emergency patangji pulo, amat labang ke hajira arleng chiri lo, lapen tang un-e an ke methang lo plaster abang tame. Lapen la floor sitame methang lo. De, non ako temporary la dokan abang hedi. Lason rek ta mane chonam un-edet lo amat di la forma pusi ne abang ke sak loklok ya lo la ke forma. Ke sak loklok lo. Lahai hormu chenam lo. Open abang ke open longlo hedi. Chu khuli longchit lo finally dokan abang ke open lo lapen nanglitum laso dokan kekim abang ke khoros penan damlo 1 lakh ke damlo, 1 lakh above dopo. Amat di hormu abang ke chenam thekthedetlo mati. Amat si town committee along hala street vendor pu laso scheme, Prime Minister PM laso scheme do mati, halaso scheme si choramdunlo 20,000 sa, aphrang chuning abang ke 10,000, hala abang ke 12 pen ako pining abang ke 20,000 ram thulo. EMI angko lasi lahai hormu chenamlo non abang ke. La kadokave amal abang pakung lahai hormu le hedi komhek seta 14,000 lo la, 14,000 hormu lo la, 14,000 sip mokha dolo, lapen menthu, menthu sita dolo, ti dok puthi chikung. Tap sita dolo hedi. Ko mokha, masala, bagi, shampoo lahai dolo. Lapen pu chocolate. Agi susuma. Ini. Jangthu lahai mokha sita dolo, gitu hedi. Finally. Dokan abang dolong chitlo la, ni ko-an kasuliji. Alap chepado thek, chepado thekthe, last chotlo. Finally, dokan abang ke open hedi. Pini abang ke lasi nangtum aphan paklang ponlo don marli atum, la Suminder Karbi channel kelang arat atum aphan nangpaklang ponlo. Neli chiklo jon bak dolo, mane video bonai ne. Kam keklem hedi, bhai apor ave ma bonai ne detlo, lasi non abang ke dang-etlo, lasi nangpaklang ponlo. Don marli atum. Ada me sakuri ave mati. Sakuri ta ave. Kam ta choklem thekthe. Pasan hedi. Kasilet kapong jong ne. Ane non abang ke door open nangpo. Sakuri ta ave, kam ta choklem thekthe. Kasilet kapong jong ne. Okay, finally the open. Kosonlo don marli atum, langmesen ma dokan ke? Langmesen pulote like lapen subscribe pinot, la re channel kelang atum an aphan seta choningrilo. Neli chiklo jon soselo, chiklo jon dopo. Neli video bonai ne detlo lapen ka subscribe atum tame komri asonsi theklonglo. Lasi non abang ke nanglitum aphan video nangbonai piverpo. Nanglitum aphan video nangbonai piverpo non abang ke. Lapen la neli channel sitame subscribe non. Marli atum. De. Mane neli ke ladet mane kam klar kam voi amat lapu abang ke video pini lahai kebonai abang important pi pon-edet titi lahai de amat lasi video abang bonai-edet. Non abang ke dokan tame tanglo apot. Nanglitum aphan hadak pen kaprek kaprek lason na video abang nangbonai pipo, nangpaklang ponpo. Nanglitum la ne channel abang lang-ikver longji aphan subscribe button along ber-ik noi. Don marli atum, ansi video abang ke kangton-iklo, kardom, methak me, kurvangthu.